लाइजामा खालि मिन्स गोसोआ खालि माने दासिम बे गोसोआव जायगा मोनथ'वाखै माने आं बे खालि गोसोआव बासा होनो हानायनि चान्स दं माइलाय मानिनांगौ आन्दाज खालामदोंना रायजोफ्रा The winner of Boibw Award for Best Actor Male 2021-22 goes to Omprakash. Thank you. Congratulations. The award carries a check of rupees 1 lakh along with certificate and a moment. Ini udah marginal MP Raja Sabha Sri Renggaran Ajar Kauhai Certificate kau hene guri khaurainan logasene bitangni thakai moनसे memento boykhौबो आखाइ खबनानै hene guri खावलायबाय The winner of Santi Award for Best Actor Female 2021 is from Dhaka Jammu and Kashmir. Thank you for this award. Goes to Monalisha for Dhaka Jammu. Check of rupees 1 lakh Bini sigang jang bithangkौ गांसे हरनाय जों बरायगोन जोरदार तालियां होना चाहिए once again यहाँ पे memento certificate and a check of rupees 1 lakh Shanti Brahmo Best Actor Female to the Monalisha Award, which is sponsored by Bodo Territorial Region. बिथांनि जोनोमा आथिखालनि क'क्राझार आदा मोनजाबायना जोहोलाव Editor-in-Chief, लोगोसे कन्वेनर कन्टेक्ट कमिटि बिथाङा बिथांनि
ni thằng này con sẽ cơ và đây là không ta này hơn này super. Check of rupees 1 lakh sponsored by the government of PTR. Council memento. Certificate are a check of rupees 1 lakh. Ko besima boraingan mandena Bodo sine artist is Thank you. Thank you. Bhubaneswar Mohilari best singer male. The Boibw Naidw best singer male goes to The winner of Boibw Mohilari Award for Best Singer Male 2021-22 is Neil Ankit, Neil Ankit for Dhaka, Germany. बिथांनि जोनोमा आथिखालनि कार्बि आंलं जिल्लानि सिङाव थानाय लांहिमायपुर ओनसोलनि सनारिजों गामियाव 1965 मायथाइनि 8 डिसेम्बर खालाराव जादों। बिथाङा गोरबोनि मिजिं, आंमा, खिथेरनि अर, हाबिला, नोंनि थाखाय आंनि जोनोमाव सासे गोख्रों फावखुंगुर महरै बाहागो लादों। बिथाङा थांनाय 2018 मायथाइनि 10 आगस्तखालाव रुंसारि जालांदों। रुंसारि चिलिसर इस्लारि बिथांनि जोनोमा आथिखालनि लखिमपुर जिल्लानि सिङाव थानाय 2 नं बिक्रमपुर गामियाव 1963 इं मायथाइनि 1 मार्च खालारखालि जादोंमोन। बिथाङा सासे फोरोंगिरि जानायजों लोगोसे गोख्रों हारिमु सिबिसुला, जात्रा गान फोरोंगिरि, सिफुं सुगिरि, खाम दामगिरि आरो गहपुर जिल्ला बिसानिबो बोसोनगिरिमोन। बिथाङा थांनाय 2022 इं मायथाइनि 8 फेब्रुवारि खालाराव रुंसारि जादोंमोन। The nominees are जोंबो थानो हाला एसपि आव बायजोखौ आखायाव लाबाय जों दानो उदालगुरि थ'थ' जागोन सार थ'
Soldieri Award for Best Singer Female. 비탕지가 좋은데 무무. The winner of Boibw Award for Best Singer Female 2021-22 is Monalisha. the best female singer. Akai kompai tangan tu raja Bapak nama akai komna. Are you ready? Mohon gini nang ma. Akai kompai tangan tu boibw. Secretary General United People's Party Bitangko and Kollega. We have nominees Sarang Basumatari for the Karikatari and Naisran Goyari for the Best Cinematography for Gopal Solgari Award. Oh, sorry, Bitanga Gopal ni Pongbaisa, Tilak Solgari Pongbaisa, Bidanoma. Winner of Boibw Naidw Award for Best Choreographer goes to now the correct name has come. Gopal Solgari Award for Best Cinematography 2021 goes to, can you all guess? Bodo for the zombie. Congratulations. For Best Action Director. Rumsari Lani Kumar Brahma.
बिथांनि जोनोमा आथिखालनि क'क्राझार जिल्लानि सिङाव थानाय काजिगाव गामियाव 1979 इं मायथाइनि 25 आगस्टआव जादोंमोन। बिथाङा सासे मेथाइ सुजुगिरि आरो रोजाबगिरिमोन। बिथाङा थांनाय 2019 इं मायथाइनि 23 जुलाइ खालाराव रुंसारि जादोंमोन। The nominees are Ramani Brahmo, Lenny Basumotari, लोगोसे बिथांखौ जोंनि बिसानि गाहाय नेहाथारि गुरु पबित्र बर' बिथाङा गांसे आर'नाइजों मान बावगोन आरो लोगो आफादगिरि Now Lenny Basumotari Best Action Director Direction Award. For the film Kite, The award goes to Sansaram and Montu for the Kite. Best Action Director Direction Mantu and Sansaram. खौहाय नाजावदों बिथां थाजिम नार्जारी And the award carries check of rupees 50,000 along with a certificate and a memento. Thank you. Thank you, sir, for giving away the award. Thank you very much. थांबाय सानदों आं माने थांबाय सानदों नोंसोरखौ थांबाय सानदों लोगोफोर प्रग्रामा जोबाखै जोबनाया ओमफ्राय जोंना गोजानखाय जों थांनोसै ओमफ्राय दिनैनि भिडिअखौहाय आङो बेखिनियावनो दोननोसै नोंथांमोना नायना माबायदि मोनखो खोन्थाहरदो होननानै ओमफ्राय दिनैहाय आङो बेखिनियावनो दोनथ'बाय स' बाय बाय नेक्स्ट गोदान भिडिअ थाबै लोगो मोनगोन नागिरदों मोसायो दानिया बाय बाय बङाइगाव Bye bye.